Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy aguntaway, sagutan da kayo manen kadagiti compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngamsakbay na, makablaawan man pay da Ma'am Marjorie Bubila dita Hong Kong. Kastamatan kanikabsat OFW, Vlogmix WLD. Makablaawan met ni Ma'am Imelda Velasquez, ni Ma'am Glory Diaz dita Dubai, kastamatan ka ni Ma'am Joanne Mingming, ni Ma'am Evelyn Valdez dita Agoo La Union, ni Sir Vic GL dita Greece. Makablaawan met ni Ma'am Michelle Del Rosario, ni Ma'am Virgie Padilla dita Turin, Italy, ni Ma'am Inday Saliblib. Makablaawan met ni Ma'am Neslin Baliga, kani Ma'am Mary Jane Gahete dita Malaysia. Shout out met kani Ma'am Arceline Rusquita dita Alicia Isabela. Kastamet kani Ma'am Magdalena Kawili dita Alcobar KSA from Tabuk, Kalinga. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg ket ulitak manen ti agyaman iti oras nga ipapaayo para iti daytoy a programa. Intay nga rodan denggen ti compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ti surat nga intay kanbiag ita, ket naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Janice, manipod probinsya ti Ilocos Norte, nga iti agdama ket adda iti Thailand, kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan naklatan iti Janice. Addaak ita ditoy Thailand. Kanayo nak ngagdengdengeg kadagiti drama ditoy YouTube. Isu ti liwliwak ken agbalbalin metten a music ko kabayatan ti panagin inanak. Nang runa no kasday nga agapuak iti trabaho. Agdengdengegak kabayatan ti panaglutok, agingga iti pannangan ko. Ken sakbay ti pannaturog ko. Kanayon dakpay kit din asutilen dagiti boardmate ko akadaanan nakano gapo iti panagdengdengeg ko kadagiti drama. Ngaminton kwan makidengdengeg dan tumetlaeng kanyak. Nakapagsurat akmet gapo takayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas may papan ken ayat. Ayat anang ipaay iti ginabsuon a luluwa ken nangibati iti sugat ditoy pusok. Nga uray numano atawenan tinapalabas kadyak tupulos malipatan. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Dua tawanan nga gayan ayat ta Janice. Ang maging kay ta. Ket limod pa lang ti relasyon ta. Adday ta ka manen, Rafi. Di mat na pagsaritaan tanday tabanag. Janice. Anya ka di manen ti pagkaskas na ama. Ni ka di resti. Kasano? Kastaw na iti deket na itaykan ka. Masurunak. Makadandano ka kitayan. Imbag ta nalapdak ti reknak. Anya? Uy, agselos-selos manen to'y boyfriend ko. Apay ngamin no ibagamon nga gayan ayat ta. Itikas ta. Sardengan da kamatan. Rafi, agkabsat ni Resti kan tibos ni Manong ko. Among maday na, saan ka di? Numaamon ni Resti ti may papan ka data. Ibaga na lakit di kin ni Manong ko.
Sigurado apag sardengan nakmatan nga agadal ti kabsat ko. Sana bale, tamay salaangan atawan ti orayan ta. Kalpasan ti graduation tayo, ibagakton kin ni Manong Arman ti may papankada ta. Basit laangan apanawan ti orayan ta, okay? Sikat ti makaam mo. Kat husto nga roden day ta apa nagmisuot mo. Ha? Agisam kan iti kasta, rumarti kinatar mo. Kasta agyaman iti pan nakaawat nga ipapaay mo kanya, Rafi. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka, Janice. Ay ayatan ka unay-unay. Sika lang ti umuna. Kan maudi nga ayat ko. Agyaman Rafi. Namnamaam akas na akmat kan ka. I love you, Rafi. So magmamanulangan na bulan ti Orion, aggraduar ka na iti kina maestra, ading ko. Wan manong, kat utang ko kan ka ti amin. No saan aga po kan ka? Jakmat makalpas iti panagadal ko. Wen, hanggang siyempre, babaen mo't lang dahi tayo ti panagsalukag mo, ading ko. Ayawan gayam. Adagayam ko jay Thailand, kat ibagbaga nang agkasapulan da kadagiti agisuro ijay. Inbagak ti panang tulong ng token ka. Iti kasta, makapan kanto ijay, wen? Ha? Thailand ko na manong? Wen, nasasayat mo't lang no ijay kan nga agisuro. Dakdakkel ti sweldo mi jay. Abay, di mo kayat? Ha? Ay, kwa. Saan mo't nga iti kasta, manong? Kas nakunakon, ading ko. Dakdakkel ti sweldo ijay. Saan ka amay kawa? Ngamin, Pilipino kan Pilipina matlang dagiti agbalento akatrabaho mi jay. Wan kitaan to manong. Mabayag pa'y matkat iti graduation. Kan may sa, ag-board exam ak tupay. Jak pa'y amo no makapasaak iti exam. Ay na, mabitin day tading ko. Nasirip ka mat. Adayo anaut-utek ka ngamiti siya. Iso masigurado ka makapasa ka iti board exam. Nagawit ka gayam dita probinsyayo. Angam di ka man laim mawag mat. Wano nag-text kanya? Pasensya ka, no jak nakapakada ken ka, Rafi. Biglaan ti panagawid mi kin ni Manong Arman. Masakit ngamin ni Tatang. Kasta ka di? Wan, Rafi. Iso pasensya ka na. Okay. Angam kaano ti pa nagsublim? Dituyak pa'y laang kabayatan ti pananguray ko iti resulta ti board exam tayo. Nakaununag man ang tisinaay mo. Sorry ka din. Di kan gumurgura kanya, Kwan. I love you. Di met ko na mo ipagamon ko ni Manong mo ti may papan ka data. Nag-graduate ka. Naka-exam ka pa yan. Aga maging gaita, kat di mo pa mo tinbaga. Aging kat kaano nga ilimad mo ti relasyon ta. Ikan na kumapay iti basit apanawan, Rafi. Di ka madanagan. Ibagak tumat laang ti may papan ka data. Saan laang akin ni Manong Arman? No di kat karama ng dananang kantatang. O sige, namnamak day ta, Janice. Manong, Atay bagam, kwa, Manong. di ka di may papan ka na kayo ka ni Rafi. Amom, ti may papan kada kami, Manong. Nabayagan na. Manong, Hindi pa ilang pinalpaliw kayo. Amo ka na singpot ni Rafi. Isa binaybayan kayon. Ngamin adamat bukod yo apanunot. Itata nakaadal kayon. Ada ka na kayon, noon niya ti plano yo. nukas na.
Okay lang kan ka ti panaggayamikin ni Rafi, Manong. Ta sino ako mamat nga yamang lapad kada kayo ading ko. Pudno nga ni striktuan kay di. Gaputa ti kayat ko kat makaadal ka. Ang amita ta nakaadal kan, ay ka makaamu ka matan Agyaman nak na maawatan nak, Manong. Awanan niya man na ading ko. Karbungam ti agayat, ken paayat. Iso nawaya kayon ka ni Rafi. Sana parikot da ita kanya. Rafi, agsubli akong dita syudad inton bigat. Ah, nasayat no kasta, Janice. Kailiw ka unahin na makita. Oray siya, kailiw ko matan ti boyfriend ko. Nakarkarok may kanyak, ah. Ayun gayam, adda good news nga ibagakan ka. Ha? Anya na ita? Ibagak ton inton nagkita ta. Anya? Ibagam kit din. Inton bigatan. Okay. Sikati baka mo, Janice. Oray siya. At damat lay bagakan ka. Ay, umawag ka itong araw. Inton makasangpet ka. Ta umayak ijitagos mo, ha? Wen Rafi, sige, iddo po kung daytoy. Isaganak pa'y dagiti awitak nga agpasyudad inton bigat. Anya, mapan ka ijay Amerika kunam Rafi. Wan Janice. Ngam, awan mo't nadakdakamat mo kanyak. Nga dagayang planom nga agabroad. Ko nabayagan day jay nga impag na ti ulitag ko. Jak ni namnama am aprobahan. Iso nga imbis nga gisurok dito eh. Sana na. Taituloy ko kano ti agadali jay. Apay nga ngagsanay ka. Kunakit di no double celebration ti celebraran tayta. Ngamin, agpadataan na ka pa sa iti board exam. Naibagak pa yan kin ni Manong Arman ti may papan kadata. Ngam saan matgayam. Apay ba't asahan? Kasano, kat panawan nak matgayam iti mabiit. Saan ka matapanawan? Umadayo ak. Ngam para matlang ka data. Mapanak ijay. Tapno ituloy ko ti agadal. Iti kasta. Makatrabaho ak. Kat may saganak ti masakbayan. Ti buklan tanto a pamilya. Kasano no makakita ka ijay iti napimpintas. Kan sexy ngam iti siya. Sigurado nga isukat naktumat kan ijay. Anya, unay ko to girlfriend ko na ya. Di ka kadyag sasawi ti kasta. Ngamin, si ka lang ti babae nga ayatan. Kan ipatag ko aging gatong palbihag. Awanan sa balipay. I love you, Janice. I love you too, Rafi. Kita mo, nagpintas abuyan ti lilang nagtinit. Saan ka di? Wan nga rod, Rafi. Tunggal ilalan nagjainit. Ipasimundag namat ti barong agsapa. Amang isang bay iti barong anam nama. Kaslada kayat mo asawan iti dayta nga imbaga man. Awan. Tinulad ko lang dagiti ibagbaga dagiti mannaniw. Ay, ungayam. Awatan ba ito yo? Basit met abaks. Anya ngay tilinaon dayto eh. Loko tama. Ha? Sing-sing kan kwentas. When? Happy 5th anniversary, sweetheart. Wan nga agpaiso. Adjis ti Pebrero ita. Ala, sorry. Nalipatak. Ita nga agpaiso ti anniversary ita. Happy anniversary, sweetheart. Sika, kanayon mo malipatan Ala, iyag mo ti sing-sing. Isuot ko di taramay mo. Kaya anday ta kwintas. Isuot ko kanya.
Maibagay ka di mo't la kanya kintad mo akwentas. Siyempre, may bagay lang manaykan ka. At daman na napinmintas ka. Agyaman ako na, Rafi. I love you so much. Inemabulan sa tinapalabas, manipod na panidya Amerika ni Rapay. Maging kaita, at saan sa apay mga mauawag ka? Wan nga ro tatang. Awagak ti cellphone number na. Ngam saan ko ang makontak. Nay, apay nga ta? Day tamat nga ro ti kanayon ko adamagan tatang. Imposible mangawan cellphone na. Wano telepono man laang ang mabalin na apakiawagan tapno makontak na ka. Tatang, Ay, nakarkaron nga imposiblay no ibaga na nga awan signal ijay. Kinuman bilang kasta, di imposiblay nga di na mo ipamuspusan na hindi pa nakakontak na kang ka anak ka. day tamat nga ro ti pampanunutak tatang. Apay awan lam amumaon ka dagiti gagayem na. Wano kasinsin na mabalin mo apagdamagan. Adda, ang adamot ijay syudad tatang. Awan mat kontak ko kadakwada. Kahit anya nga ti planom ika anak ka. Adda seminar mi inton umay alawas. Gagaraag to amapan kitaan ti kasinsin na. No adda pa'y itisigod adagos na. Imbaglaan ng tanadanon ka dito'y dagos mo, Novi. Kunaklakit din no awan kan dito eh. Kinapudno na maudin abulan ko ditoy. May destino ak ngaminan iti kagayan iti umay abulan. Kasta ka di. Wan. Oh. Agmerienda tapay kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay, una. Ay, agyamanak, Novi. Ay, gayam. Imayak tag sa ludsudak kumakan ka. May papankin ni Rafi. Ha? Dakmat namin makontak ti number ng inted na kanya. Adda ka di kontak mo kan ko, na. Angkwa. Inam abulan ng tinapalabas. Manipod nagpa-Amerika. Ngam aging gaita. Kat saan kami pa'y anak kapagsarita. Ultimo text kat awan pa'y naawat ko manipod kan ko, na. Janice. Kailiw ko una yan ti kasinsin mo. Pangaasim tatulungan nak amang kontakan ko, na. Amang ano adam amom amabalinta nga awagan itchay. Pasensya ka na, Insan Rafi. Ngam, insurot ko ni Janice. Di nakmat ngamin sarsardangan akulkulitan. Insan, Obi. Kan may sa, maasyanak una yun kenkwa na insan. Ti amuna kat adda ka iti Amerika nga agtartrabaho. Ngam saan mat? Taadda ka dito yung agsaksakit. Kaayan-ayat mo ni Janice. Isu arumbang nalaang amaamuan na mat ti kasasaad mo. Ang minsan, kita ang tilangak. Kudilangan tinangbal ko at kadagit ito lang ko. Anyan tulangan, ti baga na, no makita na ti kastoy ang kasasaad ko. Kan may sa, awan rupak ngay parang ko ka ni Janice. Ngamin, nagulbudak kan ko na. Insan, maawatan na ka ni Janice. No ape an aramid mo tinangilimot kenkwana. Kan may sa, no talaga ngay ayatem, saan mo arumbang asaktan tirik nana. Insan, Iso nga rumbang nalaang nga rod asangwam. Iti kasta, makapagsarita kayo iti husto.
Ibagam ken kwa na ti pudno insan. O anya, nakasagana ka ka din? Rumwara kon dito'y silid mo ha. Kalpasan na, paunagakmatan ni Janice. Angam, Di ka kuman agkad-kad insan. Patsak amawatan na ka ni Janice. Rafi, pakawanan na. Nailimit ko yan kati amin, Janice. Apay, Rafi. Iyak ngamin kaya't masaktan ka. Nagruna numamwam. Asahan ako nga bayag dito'y abiyag. Saan nga umdas arason dayta, Rafi? Amom ka di amas nasaksakit ti naramid mo apa nangilimad iti kasta ka sa saad mo. Ti amok katandakan iti sa balya pagilyan. Nalapsam tagsarita. Aring na mapukaw kung tilimbong ti panunot ko. Gapay ti kapapanunot ko kan ka. No apay di ka man la umawag ko no ang text kanya. Mapampanunot ko paikit din. Ngadan sa balim. Iso adi ka nagparparik na itilasod ti manuabulan. Pakawanan na ako, ma. Nasakit mo't para kanya. Ngam, iso lang tinapanunot ko pamuspusan. Tapno aglinipatan. Tiyamok. Kit mamimpinsan ako na malipatan. Lawan tong komunikasyon ta. Agam nagdutak. Ngamin, nakarkaro pa'y gayam. Sakit na iten, ti panang ilimod ko kan ka. Iso nga'y di mawag na insan, Novi. Manugotak. Nga'y surot na ka dito'y ayan ko. Arumbang na lang kumangimbagam kanya, ti may papaniti sakit mo. Iti kasta, naaywanan ka, kabayatan ti kadam dito ospital. Hala, gusto na. Sana bali, tatakan dito'y sibay ko. Amok aginang panawan. Aginggat maudi nga agos ko. Makapagdanata pa'y iti sumagmamano bulan. Sakbay, di pa nagisublik iti bulot ko, abiyaga. Katagyaman ako, nay. Gapot at di ka nagsarteng. Aging gap na pagpudno ni Novi. Ulit agtagkid daw iti pamakuan mo. Ay, ayatan ka, unay. Unay, Janice. Janice, iha. Naimbag nga orasyon, ma'am. Si kama diha. Mama ko namlata ka di kanya kon. Mama. Agyaman na tadi ka nagsarteng. Aging gaan na pagpudnom ni Novi. Kinapudno na kayat kay din nga awakan. Ngam kanayon nakalapdan ni Rafi. Mama. Amom iha. Kanayon ti ipapan mi iti probinsya. Adda kami laang iti asidag ti kantin apang panganam. Tunggal lunch break yu. Iti eskwelaan apang isursuruam. Anya? Huwan iha. Iso ngamin ti kayat ni Rafi. Buy-buyaan na ka iti adayo. Aging ka makaawit ka. Diyak man amo, no apay nga inlimad na kan ka ti sakit na kansar. Day tamat nga ron ti diyak maawatan, mama. Nasaksakit pa ikat di nga amang ti panangilimad na kanya. Ngam tinaamuak ti sakit na.
Ala, bayamon iha. Tinapatag ita, naamwamon. Kat makapagden na kayo pa, sakbay nga ipulang na tibulod na abiyag. Mapagsisilpo kunti amin, Mama. Ado dagiti maibalbalikas na, akas lang pakpakada. Ngam di akong pinagan-ano. Ngamin, ti amokat pod no nga agpa-Amerika. Kan isugayam adi na kayat nga itulod ko iti airport. Huwan iha, nagpakadakan ka ako na nga ag-flighten. Isumat ti umuna nga aldaw ti panagkim mo na. Kunapay ket di ti doktor na idi. Akat amangan no talulangan abulan ti ibayag na. Ngam kunakmat. Ti Diyos laeng ti makaikadeng no kaano nga isublina ti bulod na abiyag. Nagkarkarara ka. Asapay kumatapatid dugan na pa iti biyag ni Rafi. Kat mamati aplano na amin daytoy. Nang runa ti panagkita yumanan iti anak ko. No kasta, awanan tinamna maamagasan pa ni Rafi, anak ko. Awanan, tatang. Sigon iti doktor na. Amang ano dinan maabot pa iti makatawan. Ay na, kasimat nga rod ni Rafi no kasta. Ay, unay malakit din, tigas-gasa tinubyaw manakaw. Uwan nga ron, tatang. Agfailak pa lang iti-leave ko. Bantayak pa lang ni Rafi iti ospital, tatang. Ay, kawan na. Ay, kuna laki din no ada iti Amerika nga gadadal. Hanggang gayam, inlimod na ti kaadat sakit na kanser. Kat nataningan pa'y gayam ang tibiyag na. Tatang, Naimpagana ko maadagos ti maipapandit ti sakit na. Ni saan kayo kuman anarigatan nga agpadpada. Hanggang inlimod na matkeng ka. Hanggang sa bagay. Adamot kit di punto na. Iti kunana adi na kayat amasaktan ka. Anya ngay nga ron. Kat napasama kain. At tatita na nakaw. tatang. Isungawan mabalintayaw. Nude ti mga klon iti kinapunaw. Pagyamanan tay paikit day. Tanaamuan tayo ti kasday akasasaad na. Sakbay ti ipupusay na. Janice. Rafi, adda ka di ba ba? Laglagi pa mo kuma. Aka na yun. Ayatan ka unay-unay. Sika lang, ti babae, ti biyag ko. Sika, ti umuna. Kan maudi nga ayat ko. Ay, ayatan ka mat unay-unay, Rafi. Pakawanan na, kadagiti nagkurkurangan. Kan nagpasulakan ka. Awan ti rumbang. Ngay kitawam. Iti pamakawan. Ngamin. Siyak tinagilimad kang ka. Kat ulita ka manan. Ti dumawat. Iti pamakawan mo. Gustuan. Napakawan ka na, Rafi. Di man pilitan pa iti ang sawa. Iti kasta. Di kan marigatan. Di kan tanag. Adak lang iti sibay mo. Di kan to panahon. Ikaritay ka ganyan. Yaman ako. Janice. Rafi! Rafi! Rafi, agring ka!
Makalawasan tinapalabas. Manipod na itabon day dirapay. Kanya nga iti plano mita anak kao. Ituloy ko taga brotat. Sigurado ka iti day tapang ngedeng mau. Wan tatang. Panagkunakat nalaklaka ang makalipat no umadayong ak. Adakan ka day ta. Basta kanayon mo alaglagi pa dagiti bilbilin may kaninanang mau. Kanayon ka kumanga agkararag iti Diyos. Dawatam ti panarabay na iti anyaman nga aramidam anak kao. Wan tatang. Ket agyaman ak unay iti kanayon apan ang palagipyo kanya. Pamrayaklatan ti agsangsangit, nukas jay amalagip ko ti kinalailo, day di Rafi. Kaslakayat ko apagbabawyan, ti jak panangyam ammo adagos kenkwana, kadagiti dadakkel ken kakabsat ko. Kasla pagbabawyak ti panangilimad ko iti relasyon mi. No siguro ta saan mi nga inlimad ti amin, mas adadupay kumadagiti lagip nga inbati na. Ad-adupay kumati oras a nagkadwa kami. Aging gaita kat kasladyak pay laeng maawatan, no apay nga inlimad ni Rafi kanyak ti sakit na a cancer. Kasla nasaksakit pay kit di ti panangilimad na, ngam iti naamwak nga addantaning ti biag na. Agtalo tawanan tinapalabas manipod pimusay day di Rafi, nga magtaltali na adlata dagiti lagip na iti puso kan kaunggak. Panagriknak kat kanayon latta ti kaaddana iti sibay ko. Gaputa kayat ko ti makalipat iti saem a nagdalanak, intuloy ko ti nagabroad, iso nga addaak ita ditoy Thailand. Kat agingga ita, balasa ngak paylaeng. Nagkariak iti tanem day di Rafi, nga isulaeng ti lalaki nga ayaten ken ipateg ko. Ngem no man bilang makasarak ak iti lalaki amang sukat kenkwana ditoy pusok, patsek a maawatan nak. Panawan tulaangan ti makaibaga, noan niya ti agururay agasat kanyak. Dahito man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Kat pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Janice. Ken ka pagayam, Janice. Tunggal may sakada tayo kat ada na ituding agasat tayo. Awan mabalin tayo, no dumteng ti inkeddang ti Diyos apanang isubli tayo iti bulod tayo abiyag. Mamatiak nga iti likudan ti saem a naglabasan ti relasyon nyo iti day ti Rafi, kat adan to napinpintas a relasyon a dumteng iti biyag mo. Luktam nga rod ti pusom tapno agayat manen. Alakastan pagayam Janice, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Naimbag ngal daw kan rabii kada kayo amin, kakabsat. Anyaman nga oras kan lugar ti ayan nyo, sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay ibasa ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Julie, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, agpada kami nga agtawan iti 25 iti nagkalaysa kami kani Bert. Dagiti dadakkel mi ti nakakaammo a nagtulag para iti panag-asawa mi. Naannayas mo tinagbalin a relasyon mi
kas agasawa iti lasod ti 10 atawan a panagdan nami. Naadaan kami met iti 2 nga anak. May sa pulis ti asawak, idinto ta may saak met a midwife. Adda dagiti gundaway nga agapa kami, nga minton madamdama mayat manen. Sakbay ang mapanag-duty itulod nakpay iti klinik a pagtrabtrabahwak. Kasta akanayon tinagbalin a rutin mi iti mano atawan a panagdan nami. Agingga a nag-college ti inauna nga anak mi. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Julie, ayan tayo uniform ko. Napalancham ka din? Wan, nalpasan. Kita dita kabinet. Nakahangar. Tay pagdigos ko, naipapudutan? Wan, itay pa'y ngagburburak. Inka ibalisan iti timba. Tagpapudotak matan iti digos ko. Tani aldawan. Nilarang ay, nakadigosan. Nalpasan agsuksukatan. Ni Jimboy, napanan? Wan, itay pa'y asinundo ti tricycle a service da. Makilugan akmatan kan ka. Kaidagastak ija ili. Nilara, anya oras ti klase na. Agbasto ka din? Kat ilugan mo iso pa'y di pamasahin na. Agawan yung orte gunay. Agsagana kayon. Agdigo sa klatbiit. Itay pa'y nga adda text iti cellphone ni Boy. Kita man. Awan mo't nakasave anagan. Number lang mat. Hello, Sir Bert. Sa dinungay ti pagkitaan ta inton madamdama. Adamanan. Sa bali mat anong bala? Urayan ka inton lunch break me. Na, Julie, ayan tayo tuwalya nga ipapaalaki ka. aywan, mabit lang, umayan. I-delete ko dagito at text messages. Itikas na, di na maamon abinasak. Ay, tuwalya ko na. Unay batay, aldawan. Wan, umayan. Nakaturturog akon. Jakmet lamang abakon. Buenas. Oray siya nga ron, mare. Jack matlaghitsan. Ado'y titayak. Isakripisyo kunti kakaiso na alimagasot ko. No jak pa'y lamang abak, agawid akon. Ay parehas ta, mare. Last money da ito yan. Mga among ditan. Last money, neighbor laws. Ay, disturbo mat da ito yan, tatumanex. Ni Boy tinatext. Apay, ayan mo. Awan tao dito'y balay. Awan pa'y naluto amakan. Adda ka manen ditas sugalan. Ay, naglukon. Agalas 12 mat gaya man itirabi eh. Ay, replyak pa'y. Wan, agawi dak damdama. Oh, mare. Piduto mo na. Aywan, pidutak day tamare. Ops! Oh, sapaw! Sapaw pa'y igay. Ops! Tungin! Ayos. Sa wakas, mare. Nag-hits kan. Wan nga rod, mare. Sige, taya-taya manan! Taya. Julie, Oh, ada ka di pa'y nabati nga uging? diyak mo Adda pa'y siguro, kitaam ijalikod. Yung kamang kitain. Isaganam tamang itunok iti karni. Agluto ak iti dinardaraan. Iso ti pangaldawan tayo. Inton malumton aday ta dinardaraan. Nagdengdengak, nagprito ak iti bangus. Sako si nagpawan iti rabong. Dayjayan ti pangaldawan tayo. Uy, naghimasan nga Ay, inton bigat nga rodan. Sa agluto iti dinardaraan. Agduty ak ngamin kat inton rabi eh. Anya?
Kat no kaaw-awid mo lang. Ita, ag-duty ka manan. Katuan, nakisinukat nga minti karilyebok kumaita. Iswasak pala ti ag-duty. Isunan tumot inton bigat. Kasta yan. Wen. Ala, isaganang bayam tayo uniform ko. Plancha manalay nga. Ihanger mo, ta itugot ko di opisina. Na, sa dino ka din tay klinik ni Dr. Marsan dito eh. Awan mo't kan. Nabalbaliwan mo't ngaminan. Ah, dito'y idikan. Awan mo't kan ti klinik dito eh. Kaslamat lads dag ito eh. Ay naglokon. Ah, dayay. Agdagad iji abanda. Agdamagakman. Ah. Ha. Ni Bert samat dayay. Wan. Ni Bert nga agpaiso. Ang agdamat salsal labayan na babae. Naglokon. Na, inagkan na pa'y itibibig. Dagiti awanan bain. Naglugandan iti kotse. Isugayam ti ibagbaga na nga ag-duty. Ti awanan bain alalaki. Makaawid kan tulaang ijay balaybay. Makaawid kan tulaang kunakmanan. Oy, Mari Julie, ada ibagakin ka ang di ka agong ungot awan. Ha? Anya day tamare. Nakita ka no nilakay ko nilakay mo. Adda ka no chicks na. Anya? Wen, nilakay ko nga minti guard iti papapananda a hotel. Kat napintas ka no kan kaubingan pa iti chicks na. Ay namare, bayam. Uray agrenak iti ragsak iti sidong ti babae na. Ha? Anya kumangay. Awan na sakit abakang ko. Makaamumutan iti biyag na. Ha? Di ka kadi agungat, Mare? Bayam nga aramiden na ti kayat na. Awan na sakit abakrang ko kunakmanen. Ay, sabali ka mata, Mare. Naiduma ka talaga. Nudad dumalaang ang mga nun nagwala-waladan. Ay na, anya ko maaga po nga agwala-wala. Apay, isulaang ayat ti addakarbengan na amang loko. Ha? Saan asyak ti luklukwan na? Kabailakmat. Ha? Anya ti kahit mo asawan, Mare? Julie, ayan tayo sapatos ko ngay. Aguray biit, tapon punasak. Medyas ko ngay. Awan mo't na isagana dito eh. Adto'y ti sapatos mo. Adto'y ti medyas mo. Apay, di ka sumrek iji klinik? Saan ko adyuti ita? Mapanak tulaangan agbakuna iji barangay hall. Ngam madamdaman ton, taglinisak pa'y dito'y balay. Ayan tayo perfume ko. Apay ngawan dito eh. Ay na, usaraman mo't tamatamboy. Day taman ni o, mulmulagatan na ka. Ay, wen gayam. Mangikabil ka man, iti extra t-shirt, kan extra brief ko di tabag ko. Ikamutan iti shampoo kon sabon, ha? Wan, adan, nang ikabil akon. Inkabil kon, itilugan mo. Nay, si kamot, Mare. Itaman pa'y adim magas ka dito'y balay? Wan mare, kuyugan nakman. Ha? Sa dino? Intaman agpalpaliwa, tapno maikat ti dudukot ko. Ah? Sa dino nga iti papananta, Mare? Mapantaman mat ijay ayan ti silaw-silaw ama ko na. Kayat ko nga i-relax ti panunot ko. Uray iti apagbiit lang akan nito. Ay, uwa na. Mabait lang nga ro tagrubatak. Agkulirete akman mo't baset tapno presentable. Alaala, agawa am nga rod amare. Ay. Saan samot tayo narumbang ti madamdamag ko, July. Ah? Anya madamdamag yo, tatang. At anang idanon kanya nga da kanukalukuan nga aramidam. Ay natatang, chismis man daytan. Anya nga'y kumatikalukan nga aramidak. Di ka agararame di ti pakaipabay ng ti pamilya tayo, ha?
Tatang nalinis ti konsensya. Awan madingar aramidak. Iparangyo kanyak tinangidanon kada kayo. Takasaritak itinalapat. Di ka kamali kunak manan. Itapa ay abumakbakit kan sa kaagaramid iti kasta. Jay dungdungwin nyo amanugang nyo ti kasarita yo tatang. Ta iso tinabatad nga agar aramid iti kalukwan. Ha? No kabailan na. Ha? Di kabailakmat. Apay, isulaang ayati at dakarbangan na. Saan man nakasta ti panagrasrason mo, kas kalasaan adi adal. Kenlaglagi pa ababae ka. Sika ti lugay no kas kasanaw. Isong agparbeng ka kuma, ha? Ay, apay ngagsipat ka ngay. Agyaman ka ta si Patlaeng. Asino ti lalakim? Agpudno ka. Katsi ka. Asino mat ti babaim. Sumungbat ka pa ilang. Di mo isublikan niyak ti salsalod-sudokan ka. Apay, ti kunam agsangitang. Ti kunam agparinto mga iti sangwanam ngagpakpakaasi. Tapno sinaam dagiti babaim. Saan? Nita, Sige! Sige! Oh. This one nakpay maminsan taag sinatan. natangsit ka. Abay, asino ti itang tangsit mo, ha? Sika tinatangsit. Apay ti kunam, si kalaang ti kabailan na ti agbabae. Ha? No kabailam, kabailakmat. Di nakman ikasta-kasta, bait. Sa anak amabutangkan ka. Sa dino pa'y itan ti pagbirbirukan nyo kanilara. Ay nagtalawin ka po iti panagapay yung agasawa. Apay, di yun napanunot dagiti ubeng ang maapektaran kadagiti aramitan yaw. Tata, Awagan wano tiksam. Ay wam tapno agawi din. adda ka no iti balay ti gayem na, tatang. Anyan ti kastagaramid yo Julay. Itapay tadadakilan dagiti anak yaw. Sa kay agaramid iti kasta. Jay manugang nyo ti bagbagaan nyo, tatang. Ay, Iso ti aking gapwanan amin dagitoy. Kinapod nun, awan mat mariknak apamatag manipod kan ko anak. Makunalaang mat nga agasawa kami gapo iti papel. Gapo kada kayo anaganak mi. Agasawa kami, gapo kadagiti anak mi. Ngam awan mat ayat iti nagbaitan mi. aniya. Da kayo mat laang ti aking kayat iti panagkalay sami. Da kayo laang mat ti akin nakam iti panagasawa mi. Julay. Puno mat, saan ka di? Apay, di yu ayamadlaw manipod nagasawa kami. Inaramid naklaang mat akatulong. Saan kat nga asawa? Isong awan na sakit abakrang ko. Uray agbabae. Aramiden na ti kay kayat na. Taaramidak mat ti kay kayat ko. Nalpas ti saritaan, tatang. Ingka man sukunan di anak mo. Adda ka no iti balay ti nobyo na. Anya, nakadamagaman. Basta danang idanon kanyak. Saan na nasken pa'y amamuan no asina. Ingkakit kita ti anak mo. Agawaam. Taamangan no insuko ng tibataan. Awanan. Kat, mapanta. Usaran ta tilugan. Itulod na. Itikas na. Mabibiit. Saanan? Nag-tricycle kan. Amang ano mapaltugak pa iti ulo ti awanan bayin alalaki na sumurutakan ka. Ala, ingkan! Ay na anak ko, anya ka din day tangar aramidam ha? OA kayo met mami. OA nga ibagbagam. Kita man, nakaad-ado ti chikinini di tatenged mo. Chikinini laang mat. Anya, laang kon kulamkit din. Agpudno ka man Lara. Adda ka din napasamak kada kayo iti dayjay alalaki. Hay, OA kayo at talaga. Anya ngay kumati mapasamak kada kami. Para chikininilaan, nagadun asa uyo. Overacting kayo mat. Lara, apayakas na maten ti panagsungsungbat mo kanyak. Dinak maten am mo arespetuan nga inam.
No kaya't yu ti marispeto, di agparispeto kayo. Anya ngay, insuko mo ti bataan? Anya kumangay. Apay nga apektado kayo, no kastaman bilang. Anay ko. Apay nga agsipat kayo ngay. Di nagsumba-sumbatan akasta si Kalara. Name. Sige, idano nyo. Saan lang ang alayat-layat tigas tayo? Idano nyo. Natangsit ka na. Huston, Boy, di mo palaluan ti anak mo. Pangasim. Nagpadaan nyo nga gina. Gatal kayo kit diya, salpag kayo! Kastamat ken ka, Daddy. Apay, asino ti pagtangtangsit mo, ha? Lara, Huston, di kan sumungbat pa'y. Pangasim anak ko. Ala, umunag kan iti sila. No agsaw kayo, kasla kay lakalinisan. Ngam kinapudno na, rinukar mat ti kaong ganyo. Agaw ka, Julie. Tamangan tayo. Juan, Anya, kukuha nyo ngay. Mga na. Apay, adi kayo nagarmusar. Sakbay asumrag kayo iti pagadalan. Jack mabisin, mga anak kun idi kantin. Mami, tay kwartak ngay. awan kwartak, ni dadim ti pagdawatam. Daddy! Pangalakay. Ket no inikan kamat idikalman. Inalampay ti 3,000 iti wallet ko. Ikamon anilara. 3,000 asasawumat, ket no 2,000 laang tinalak. Oh, matlaga yan. Di ada kwartam. Ikamon nilara. Anya ngay, maladaw akon idi klaset. Kwarta akon mami. Ala, ikamon. Lara apok. Dahito oy ket palagiplang ken kawan. Lolo, Luanya kumada kiti makit kitam asaan na nasayhaat kadagiti dadakkel mo. Di mo kumar aramidan. Ngamkit day agaramid kay tinasayaat. Iti kasta awan pakasarsaritaan ti pamilya tayaw. awan mat mading aramidak, Lolo. Damami ken Daddy ti bagbagaan nyo iti kasta. Isungarod nga ibagbagak ken kaapok. Saan kumanatang ken ti ulom? Saan na nasaya ti agrebelde? Ngamin, sikat ti agtinagan nakakaase ay apok. Di adal nga agpaiso dagiti dadakkel ko. Ngam saan mat amay ibagay kadakwada? Ngamin, nagalas mat ti ugali da. Saan da pagwadan anaganak? Isungarod ako nakadimo tultuladen. Agsingsing pet kakit day. Igaid mo ti agadal apok. Iti kasta, adan tumat may panakkel mau inton makiasawa kan. Lolo, Balasang kan apok. Adakan iti husto at awan. Isung agparbeng ka kuma. Saan a solusyon iti parikot ti panagaramid iti may sapay a parikot. Daita ti mulam ti tapanunot mo. Day. Ay, July, agurigor kan sabay. pagpunaan nyo matatang. Kinusabado ita. Awan mo't ni Bert na nakajutay. Ita mapaya di karumwar. Ada ka mo dito'y nga karkarait. Isua nakunak nga gurigur kan sa. Ni tatang mat. Saan man? No kanayon mat ita nga gregreg dagiti bulbulong timangga. Karaidak tasakon tupunan. Iti kasta nalinis akitaan to'y paraangan. Ay, imbag man tasan ka manin anapan nakisugal. Uno, awanan ti isugal mo. Ay kwa. Saan tatang? Ado pa'y ngamin ti aramidak. Aglabaak pa'y inton madamdama. Ado tinaurnong amurong mi. Kasta agtalinod ka lang dito'y balayo no awan trabaho. Saan kat nga ijay din sugalan wano pag-iinuman ti papapanam. Kaslasan ka adi adal at tao. Kan pimababayan ka pa'y mengarod anak kau. Tatang. Sika ti agrabyado no bilang laeng.
Sika ti saritaan dagiti tattao. Sika ti babae. Iso arumbang nalaeng agparbeng ka. Uray agbababae ti asawam. San arumbang agibalas ka. At ti kaya ko asawan ket aglalaki kamat. Teramidam ket kasaritam ti asawam iti nasayaat. Urnusen niya unuan yaman ti diyo na kinaawatan. Saan akastang agpinatangken kay kiden. Give and take ti kasapulan tapno agtalinaed ti naurnos a pamilya. Miss F, nadlaw mo mat siguro nga awan ti kinalailo iti nagbaetan mi kani Bert. Kasla babaonen ti pamayan na kanyak. No aga pa kami, awan ti agtagtagari. Mangamong ditan no sino ti umuna nga agsao. Inton kwan, mayat kami manen nga awan man laeng nangibaga iti sorry, wenno pasensya. Ti ammo dagiti tattao kat nasayaat kami, ngamin isu ti makitkita da. Ngam kinapudno na awan ornos iti uneg ti pamilyami. Banag nga apapalak kadagiti kukumarik. Nalailo da, naragsak ti pamilyada. Aging gaita kat kasjay paylaeng ti sitwasyon mi nga agasawa. Dandanin agadwar iti kolehyo ti inauna nga anak mi, kat adamatan iti umuna ato kad ti kolehyo ti inaudi. Pasensya kalakuman iti kinagulotoy surat ko. Kat pagyamanak unay ti anos mo anang yornos para iti pannakaidrama na. To'y pagayam mo, Julie. Ken ka pagayam, Julie. Naidumdumamat ngagpaiso daytoy pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Adda dagiti asawa nga aglallalaki ket kastaunay ti unget dagiti asawa da. Agwalawala da, agsangit-sangit da. Tumukmo sa dilangit ti gura da ket maaramid da payan ti agilunlunod. Ngem sika ket saan? Nakarelax ka laeng. Kaslaawan anyaman na ti panagbabae nila kay mo. Imbis nga apaam ti asawam, saan ta binaybayam? Ket nagaramid kamet iti wagas tapno ipakitam akabaalammet nga aramiden ti aramidan na. Banag abiddot. Ngamin, dagiti anak yo tinagsagrap kadagiti madi nga aramidyo. Ken maysa, talaga asika ti lugi, ngamin, babae ka. Saan apakaidayawan ti panaglalaki, wenno panagbabae ti maysa a tao. Dakkalabasol iti Diyos dayta, ken iti sinapataan nyo akaring-kari, idi nagkalaysa kayo. Panagkunak kat kurang kayo laang siguro iti komunikasyon. Naruwam kayo ngaminan iti kasta a sitwasyon nyo, isu akastameten akanayon. Maalamat dayta iti nasaya at apan nakisarita. Agsarita kayo kat agparinyo kayo kadagiti vawsyo. Lagi pa nyo dagiti sapatakan karing-kariyo, idi nagkalaysa kayo. Iti kasta, maisubli ti sigod ti kinaragsak ti panagdanayo nga agasawa. Alakastan pagayam Julie, kat pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Katjak tumauma nga agyaman, gapu iti ingkay panang tartarabay, dito'y programa tayo. Pagyamanak unay ti oras nga ititidyo, tapno agdangag kadagay ti drama nga iap-upload tayo. Ti pakasaritaan nga inta drama ita, ket nagapu ka ni pagayam tayo, Arubi, Manipod Probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, day di lolo kan lolak iti tinaasam nga agdangag kadagay ti drama iti radyo. Nang runa no kasjay amapan kami iti uma wenno garden.
Iso nga inyob ubing kumot tinagdengdengeg kadagiti drama. Ket pakaragsakak unay, ngamin addan ita dito YouTube dagiti paboritok idi a drama. Kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan a Ruby. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko iti biyag. Siyak ti inauna kada kami atallo nga agkakabsat. Idi nagasawa dananang kantatang nagawid da kano iti lugar da iti La Union. Ngam gaputa nasapamat nga insubli ti amami ti bulod na abiyag, nagsubli kami nga rod dito'y Benguet. Nagdesisyon ti inami amapan agtrabaho iti balasiw taaw, tapno ada busbusan mi kabayatan ti panagadal mi. Ngam jakon pinalpas ti panagadal ko, gaputasin madutak nga agiskwela, ket kinay kayat kon tinagtrabaho. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Awit talang, Beshi. Ang nakapalas ka manan iti kasta unay. Papanam. Opening ti acoustic bar ti ikit ko ita. Inawagan nak amapan agkanta. Isupay di itad na atangdan ko iti 3 nga oras apan agkanta. Ay, unay kan. Kalkalpas la ti trabaho ta ijay moal. Apay, di ka pa'y nabanog. Nakainanaak itayan, best. Sayang mo day no palos pusa. Isupay ano adamang tad ititip. Ay na, nulab sa mitag sarita. Kasla mo 5 ti anak mo napakpakanam iti kasta kinagagit mo. Ay na, kinapod no na, Beshi. Kayat ko ti agurnong. Iti kasta, adda busbusak amang ipasyar kada lolo kan lola dito'y bagyo. Kayat ko ida pa kanan itinginginain a restaurant. Ay, wow! Go, Beshi! I will support you. Ikaw na ang panganay na apo. Wala. Sige, panawan kan dito'y. Uray di mon i-double naktiri daw. Itikas na, saan ka ama disturbo inton sumang pata. Ray! Apo! Ray! Apay ka di, Lola? May kamanbit dito, apo. Aday ba ka? Anya day jay, Lola? I-text mo man ni Manang mo. Damagam no kaano ti awid na. Awan mo't ngamin ti load ko, Lola. Adto'y apo. Umanay ka din ti 15 pesos a paglod mo. Ay, wala, Lola. Ado day ta na. Jay naka-unload ti ilod ko. Tapno dapay pang tawag na kin pang text. Ay, anya nga ti i-text ko ni Manang Ruby. Damagam maano kaano ti panagawid na. Ibagam tagumatang iti kape. Naibus nga minin ti ginatang na idinaudi ang nagawid. Ibagam tajay barako ti alaan na wan. Win, Lola. Iso ti i-text ko ni Manang. Sige apo. Ibagam tanuad na nawadwad a kwartana. Uray mga lantumatlaangan iti biskwit. Wano uray kumporme a klase ti tinapay. Kaano kay kanaw ti awid ni Rubay? Saan kan upay ang makaawid lakay? Adda ka no ngamin pag natibos na. Ket ni Rubila ang titalkan na ichay mol apag-obraan na. Kasta aya. Wen, Masaya nga nakiti panagadal ni Rubay. Kinay kayat nang tinagtrabaho ng tag-eskwela. ay, wen nga rod lakay. Ang may niya ngay nga rod. Isumot siguro atin ay tuding agasat jay apo ko ta. Una, isumot ti pinili na. Isu ti kinayat na. Isu nga raw ti makuna agasat na. Gasat na ti sana makaeskwela ta kinay kayat na matintag trabaho. Makatultulong matkit di kadagiti masapsapul dito'y balay. Kan mangmangtad mat iti allowance dagiti adina. Sa bagay matkit di ang may masaya nga nakatalaga. No nag-eskwela ko may sa kumaitan a maestra. Wano nurse.
Saan kita kahira laeng iti may sa amul iti bagyaw. Hello manang, kano ka kanong nga gawid? Ururayan na kadalola kan lolo. Kaya't ko unay ti agawid, ading ko. Ngam adamot trabaho. Ibagam kadakwada ta agawid akto inton makaalak iti bakasyon ko. Wan? Kasanong iti pagpagatang ni Lula? Ipawid kunton iti biyahe nga agawid di ta inton bigat. Inagan kunton kan ka, tasi kanton ti mapan mang sabat. Sige nga rod manang. Mangipawitak tumot laangan ti alawan siyo kini Raisa. Kastamot ton dalolo kan lola. Isupay nga igatang da iti daduma pa'y akasapulan di tabalay, no agudong da ijay ili. Sige nga rod manang. Kaya tagyaman ak unay Agan-anad ka nga rod dita. Sapay kumata makaala ka adagos iti bakasyon mo. Tapno makaawid ka met. Ururahin da ka ngamin na talaga dalula kan lolo. Sang kadamag da ka. Wan, agpakadaak iti boss ko inton agsubli, ading ko. Ay na, agawid ka nun ni Ruby inton bigat lakay. Kastaya. Ay, nasayaat. No kasta bakit? Umay nataka no sukunan. Sukunan. Apay ka naw. Ipasyar nataka no ijay bagyaw. Bagno manusan natin mangkibkibin iti bakit kan lakay. Apay, agpakibin ka ngamin ay kat no napigsa tapay matamag na. Kabailan tapay ti mapanagpasyar lakay. Ay, sa bagay nabayag mo na panawan. Hindi na udya nagpasyarak iti bagyaw. Ay, imbag ta nalagip di aputa ti panangikuyog na kadatay di syudad. Isuka no ti regalo na kan ka. Iti umadanin apa nagkasangay mahulakay. Ay, wan. Intun umay alawas hindi kasangay ka. Ay, isaganang marudyo sa ragabadaw. Kan jacket ka. Tanalame ni di bagyaw. Wan, isaganak inton madamdamalakay. Ay, imbaglaeng tananakam ni Rubeng apo ko ta. Wan uray saan anak adal. Adamat permanente at trabaho na. Nanakam nga ubing. Amuna ti tumulong kadagiti masapsapol dito'y balay. Ay, una yun ti kastoyan na pasamak mo lakay. Apay, ngayon bati na kami matan. Lolo, apay, di mo matan inuray ti panagawid ko. Rubia po. Lola, kinapudno na po. Dalaws tiragsak na idi kalman. Idi imbagam nga agawid ka itangal daw. Kuna na masapa maturaw. Iti kasta. Masapa mo't nga agring. Kat makaparti tinitiba mano. Nga isunto ti pangaldawan tayo inton sumangpot ka. Ang muna yan, takastoy matan tinapasama. Saan mat gaya man ngaganganga si diriri nga kitayag sapa. Sorry, Lolo. Sorry talaga. Sorry no itakla nga nakawin. Sorry no dinak na oray ang nagawid. Idi si bibiyag kayo pa. Rubia po. Nagdagsan ti barokong ko, Lola. Agbabawi akman. Ngamdala daw ti amin. Sapay kumatamawatan nak ni Lolo. No apay adyak nagawawit kadagiti napalpalabas nga aldaw. Padya kamawatan na ka, Rubia po. Ngamuray no kasta.
Agyan daw kalata iti pamakawan kan kwa na. Iti kasta malaganan magtirik na. Kaano nga iti panagsubliyo iti Hong Kong, mami? Saan akon nga agsubli di abroad? No kasta, ag for good kayon, mami? Una, bakutan ni Lulayaw iso ang masapul nga adda mga sikasukin kwa na dito'y balay. Saan ka mat anam namaan ta damat nga rod trabaho? Mami, No kumata nag-eskwela ka, di professional ka mat kumaitan. Matulungan nak kumamat amang paadal ka dagiti duwapay nga addem. pasensya kayon, mami. Ngam talaga ngamin ajak mayulo iti ti agadal. Sayang laang ti kwarta busbusak. Nadyak mat laang makagraduar. Sana bale, tauray jak nakaadal. Makatulong ak matlata iti pang allowance daray kan Raisa. Sa bagay katanyangay, anusan da kami nga rod at tulungan anak ko. Nang runa ita, ta saan ako nga agsubli di abroad. Wen, mami, awan rumbang apagdanagan nyo. Sa anak matkat anaimot. Basta lakit di adda anak, mang tedak, mami. Hello, sa dino nga di pang dagasan mikin ka anak ko. Ay, pasensya kayon, mami. Ngam sa anak ama ko umay iti reunion tayo. Anya, apay ngay. Kunakman no kunam nga umay ka. Namnamaan ni Lulam ti susurot mo kada kami. Dakkal ariyon yun day dya iti side ni Lulam. Naskan nga umay ka. Di kasta, mumot dagiti kakabagyan tayo. Kaya't ko unay ti sumurot, mami. Ngam di nakmat pinalubusan ti bus ko. Holiday ngamin ita. Kat ado ti tao dito'y mall. Kasapulan na ti ado a taong agbantay dito'y pwesto. Kastaya. Wen, mami, sana bale, mang tedak iti usarin nyo amapan iti reunion. Ken mang tedak matan iti itudyo a contribution tayo. Ay katsika nga rod anak ko. Pagyamanan mi unay no aday itad mo abusbusan mi amapan makireunion. Apa hindi ka agawid ita man ha? Saan? Si kapay laang ti agawid. Kas makita mat. Busy ak amang yor ornos kadagiti istak ko abadbado. Ag-overtime akpay para iti panag-inventory. Di ka nga rod umay ti kasardaman ng Juan inton bigat? Ay, nubigat ka din day, Chay. Katuan man ha? Ay, sayang Lugi ak manan nga ruden. Ano kasta? Siyak tuman laangan ti awan ijay. Workaholic kang tumot ngamin man ha? Kita man, bumakbagat ka na balasang. Ha? Ha? Kasta gaya ma. Kayat mon samet nga awan allowance mo iti makadomingo, Ang ako lang day man ha? Si Kamet. Ang adagan ka no serious wam. Ay na, nakaado ka man ako na konre. At iti kwartam, allowance mo day ta iti makalawas, ha? Day tuy matiitad mo kinirais na. Ibagam tumat kan kwan agumatang iti regalo. Isuntun ti itadyo kini Jowan inton bigat. Agpalingki kayon tumatan. Gumatang kayo kadag iti masapsapol iti balay. Igatangan nyo ni Lola iti kapina. Kan iyalaan nyo iti prutas. Wan? Wen man ha? Hello, Manang. Birthday ni Lola itong Domingo. Kaya't kid-kid-dawon na ti panagawid mo. Wan nga rod. Nalagip ko ti birthday na idinakitak ti kalendaryo. Iso na lang ang ta Domingo mo't dayjay. Sigurado nga ado ti customer mi iti dayjay nga aldaw. No kasta, di ka man nagawid? Saan talaga? Uray agpakadaak. Sigurado adinak tumat la ang palubusan ti boss ko.
Umawag ak tulatan inton Domingo. Namaan ni Lola ti panagawid mo, manang. Sana bale, tamang tedak to iti igatang yu iti pansit ken pancake na. Ibagam to day taken kwa na, ading. Sikat ti makamo, manang. Wen, umawag ak tulaangan iti agsapa, sakbay ama panak ag trabaho. Ay, bes. Iday ka pa ya makumikum dita. Di mo man unay ti agpakabisi. Ah? Saan mo't best? I-check ko lang ang tilistaan. No asino ti kangatuan iti sales itaabulan. Ay, asino ngay? Asino pa'y kuma? Disi ka? We, di nga. Yung totoo, bes. Wen ko naklang arudan. Ay, wow! Congrats myself ang aron. Kat, saan ang dinner natin later? Agasam. Day takot ti kay-kayat ko kan ka best. Of course, i-celebrate natin yan, bes. Dinner tayo. Then, agwine. Tapos, uwi na. Ganun. Areglado, Beshi. Go ako dyan. Okay, agsubliak pa iti pwesto ka. Ang mga nodamanan gumatang kadag iti lakok. Isupay ang mainayon iti points ko. Apay, agan ano ka? Naliday ka, mat. One best. Natay ka no ti maisang ulitag ko. First cousin da mami. Ay, ala. Ay, condolence, abes. Kaya't ko ti agawid. Angam saan mat nga reply ni boss. Aw-awagak pa'y ngam di na mat sungbatan. Ay na, ang mga makumikom. Urayem, pacheck nga reply mo't lang dayjay. Ay nakabisado ko ni bossing. No i-text ko may papan kadagiti stock kan collection dito yung pwesto. Ag-reply adagos. Umawag pa'y ngam no pa nagpapakada. Awanan, di nan masangot ag-reply. Ay na, talaga kasta dagiti business-minded, bes. Business ti ada iti panudot da. No may papan kadagiti concerns ti empleyado da. Ay, was na sila pakialam. Wan nga rod, bes. Manyangay. Talaga kasta. Ken, mahal din naman natin yung work natin dito, di ba? Kaya anos-anos na lang din, girl. That's life. No kumata nag-eskwela tayo, nalabit ang mga opisina tayo mo't ita. Ang saan mo't? Isong agan anos talatan, Masakit ni Lola, manang. Sikat isang kadagulit na. Agawid ka kuma. Anya, apay, agan ano ni Lola? Anya ti sakit na. Kapo siguro di kinabagit na na. Isokas jay. Adun ti marikrik na na. Kat, ipantayon iti ospital. Isungaro da pag-awawidin da ka manang. Tapag tutungtungan tayo ka no. Doon niya tirumbang aramidin tayo. Ngamin, do ipantay ti ospital. Parikot manan no asino ti agbantay kan kwa na. Sige, agander tayo mak iti trabaho. Itikas na, makaabotak pa iti biyahe nga agawid dita. Agawid ak nga agawid ading ko. Sige manang, urayan da kan. Oh, kumusta ka ni grandmother you, bes? Dayjay, aday ti ospital. Madama atamtamingan dagiti doktor. Nagan ano nga min? Insardeng nakano tinaginom iti maintenance na. Iso aday jay, ngimato ti blood pressure na. Dandani na atake, bes. Ay, hala. Apay nga tayo sardeng na? Naibus ka no ti agas na. Di na mo't imbagbagaan na ibus gaya man. Saan mo't kanun analagip ni mami adinamag. Una yan. Sana balian, saan mat adelikado ti kasasaad na ita, bes. Okay ka no mo't ti blood pressure na. Amangan no iyawid na matlaang ita. Wano inton bigat. Ay, nasaya to kasta. Ay, asino nga ti kadwana ita yung hospital? Ni mami, kandagiti do ang kapsat ko. Mala, di ka nagdanag, bes. Tinapatag ita, kat naispalan iti paggad ni Lola. Ray, apok. Apay, Lola? Awag aman ni manang mo, Arube.
Ipalagip mo kan kwa na nga inton umay alawasan ti anniversary day di lulom. Iti kasta, sapsapaan na tagpakada iti bus na kat makaawid. Ay, wan. Nagbiital daw. Makatawan gaya man manipod pimusay ni Lolo. Ay, wan nga roda po. Agparte kay kadi iti baboy, Lola. Katuan malaksid iti panagluwalo tayaw. Aramidan tayo lata tinainsigudan a kaugalyan tayaw. Amang lagip kadagiti minatay tayaw. Ay, kasjay. Adda lang aro din luwalo. Adda pa'y maparte. Wan apo. Iso nga ibagam kinimanang mawan. Ipalagip mo. Ang mga nalipatan na. Sige, Lola. Awagak ni Manang Ruby. Ay, wow! Talaga nakasaganan dagiti groceries nga yawid mo para iti kasangay ni Mother Dear. One best. Pasalubong kumot kin ni Lola dagiti daduma. Ay na, excited ak nga rodin nga gawin. Mom, kasla italang ang makita ti kinaragsak mo. Ah, isaya best. Oo! Si Maranta ka kaya. Siyempre mata. Si kan ati pinalubusan ti boss nga agbakasyon iti talungal daw. Sakit kasangay pa'y ni mami. Wala. Ay na, uray siyak bilang. Siyak may ladawan ti ragsak amariknak no kasta. Nang runa, get together ti pamilya. Ay na, sayang. No kung mamabalin ta sumurot akmat iti panagawid mo, tamapasyar ko mat ya lugaryo. Win nga rod best. Saan mo't ngamin amabalin nga agabsentado Angam sana bale. Patsyak nga adan tumat lang ang gundaway ang makapasyar ka ijay lugar mi.